Sabalun kunjuang jo labiko dari Putra Sarasa, salamaik baguru, samalam suntuak kabake dunsanak nan hadir, bapasan kabake ayam nan malagu. Ayam, jan disasa juo lai iduik. Oh, salah sia. Lai ado urang datang mato awak manulak. Itu pasan Putra Sarasa. Salamaik datang pulo Mak Gulit Madatuak Ino nomor 3. Sabanta Bang Pijai. Bang Pijai, Bang Yanto. Adalah balaki, lah balaki pulo, nan Bang Pijai jo bulang layang. Itu pasan dari Bang Pijai. Tarimo kasih, jo Bang Yanto sajo. Dari Putra Sarasah, bapanjang lagu, cuman saketek bapasan kabake Bang Roy. Bang Roy sajak lah batungkek tabu ko, iyolah jarang-jarang sajo ka muko kini. Uraunyo ndak batakanan lamo. Lah tapacik pulo dompet Bang Roy dek urang rumah Bang Roy. Sabanta, sabanta, sabalun ayam maulak. Dari Bang Roy kato bajawek gayuang basambuik. Pasan dari Bang Roy kabake Putra Sarasah, kalau dompet tapacik di urang rumah, iyo indak mamakai Bang Roy batakai tu. ATM asli di tangan awak sorang aja. Data pribadi bana. Lanjut. Sadulu sabalun kunjuang dari Toke Sayak nan baru tibo, sirang jalan jo limpago, manompanglah jo panaragaan lagu sadang taputa ko. Salam, salam ucapan salamaik bagurau kabake kawan-kawan nan hadir. Lanjut. Kiri, bajalan langsung, sayang. Oke, sayang. Oh, kalau itu nan ayang katokan yang sabanta ko baliak manyilau nan katuak limbago, Toke Sayak, jan baru kamari. Lanjut, ya. Salamaik datang dunsanak, kawan-kawan nan di rumah, silakan sambungkan lah. Cipu jatah, berkunjung makin siang, jo kawan-kawan sambungkan lah. Situ cabang nan tujuah patun ayam nan baru tibo. Pesan dari Cipu Japang, salam-salam naiak jolah baliak ayam di lagu nan iko, kalau nak ulek bulu kini ndak deh, sabalun ceh mungkin iyo, tu pasan. Bang Khidir. Dari Bang Khidir, papanjang lagu Salamaik Bagurau Samalam Suntuak tanpa komentar saja. Lanjut. Ayam jolah panjapuik peci. Pasan dari Cipu Japang kabake ayang, kalau nan kini ko pupuah bana lah dek ayang, yo, lah kami ata sampai bana kamari, nan Toke Sayak tu, pupuah lah ayang. Sebentar, Toke Sayak, ya Allah. Dari Toke Sayak, ulang jolah baliak ayang di lagu nan iko sampai bana lah. Ka guncanyo, Bapak komentator tersayang. Dari Putra Batam. Papanjang juolah lagu ko. Tanpa komentar, tetap ayang juolah bagian. Itu pesan dari Putra Batam. Boleh pesan kepanjang. Oi. Hah? Lo pan turun aja dulu ni. Apa jalai sabana-bana dalam hati. Dari TV Japang, sasudah di ayang manjawek pesan, naiak pulolah, siram pulolah, dek lambat mereka, ya. Alun masuak. Talingo yo ban, loban, loban, lambat, ya. Alun masuak cepuik ka lapiak gurau ko lah takanai 10 ton. Lo lah, aku narika, ya. Lambat. Lagi lamo lambat. Oh, pesan dari Bang Ike ka panjawek, di jo pantun ayang. Yang ibaraik surek-surek tu iyolah sesi bana kini tu, jo. 99% yang pesan dari Bang Ike. Pesan dari Bang Yos, kalau Bang Ike ka dikatokan indak baserak-serak bagai doh panggoyannyo yang jo. Tigo bana ka saksi indak baserak panggoyan yang jo. Bang Fairuz, Bang Yos, sarato jo Putra Batam. Tantangan nan Bang Ike. Iko pesan dari toke saya, bisiak jo ka bagian TV Japang. Ayang, kalau toke saya, iyo lai 99% yo. Tingga 1% lai, nan 1% tu, iyo dari ayang bana dia. Lanjut, ya. Pasan dari Bapak Irus, kabake ayang nan malagu, kabake sia bana hati ayang samalam kini, ancak bajaleh-jaleh jo, kabake bamikir iyo ka tukeh sayak iyo pulo. Jan diadu kami badunsanak, Yang, ya. Itu pasan dari Bapak Irus. Pasan dari Tipe Japang, kalau itu nak ayang katokan jo basabalah ayang. Sahabih musim galodo ko nanti sajolah kami di rumah ayang. Dari Bang Marta, Putra Padang, jo dari Maruhun, bakawan-kawan tigo sairiang. Permisi, barada duduak dahulu, ado wakatu kami beko babaliak, ya. Bapanjang juo lagu di Moblonton, lain tanpa komentar. Lanjut, ya. Lo, Pan, turun, lo, Pan, lo, Pan. Oh, dari Bang Yos, bapanjang lagu, cuma ndak pakai komentar leh, ya. Istirahat lah, ya, jadi mat ayah liwat, nah, yang pulo lah lobat leh, ya. Bang Yos, bakawan-kawan sih, ya. Dua pesan sebagai itu. Tidak lah, lobat. Sabanta, sabalum kunjuang lagu iko, dari Daan BS, ulang juolah baliak dipapanjang ka lagu nan iko pasannyo, oh, siapo pulolah nan badendang, baa pulolah statusnyo. Sampai baguru samalam suntuak Daan BS. Sabanta, Datuak Suku di Balitung pulo. Oh, dari Damendek di Lubang nan baru tibo. Bapapanjang lagu salamaik baguruak samalam suntuak, nan kami duduak di lua sajolah dahulu jo. Lanjutkan. Dari Daan BS ka tu panyawek juo kabake Erika Laban. Erika, nan Daan BS yo ndak ka bakandak lagu, cuman bakandak sayang. Bakandak sayang ciek kabake Erika. Di ujuang pantun ka. Di ujuang pantun. Abih dari toke saya. Oh, Cik Pejabat. Dari Cipu Japang kabake Erika bapasan, nan tipak dek limbago jo baa dek indak ka pakai lem setan, indak manggarik juo nyo jo. Nan tadi siang sajo lah bauntangan bana pambali baju untuak kado manjanguak pai baralek di mudiak Padang Gadang jo. Tibo di situ, alah baju bautang, nan rila duduak pulo jo urang nyo. Tambah kalah banyak, Bang. Tambah kalah banyak, kato. Lanjut, dikajo salagu lain. Pesan dari toke saya, kalau limbago ka dikatokan, yo, mangkonyo ndak namuah agak-agak ka muko, indak manggarik tu nyo, inyo sagan maagak-agak iyo tiayang tu. Ah, kecek limbago, toke sayak sajolah malam ni, toke sayak malam ni. Ah, toke sayak sajolah malam ni. Itu pasan bisiak limbago. Oh, cipui dapat. Aduh, aduh. Pasan dari Cipui Japang, kalau baitu nan disampaian dek toke sayak, indak baitu bana nan dek limbago doh. Pandai-pandai toke sayak sajo maagiah pasan ka muko jo. Ndak itu doh limbago, lah abih bana, lah abih pulo aia liua urang Laban ko dek maimbau namo limbago jo, manyaru suruah ka muko jo. Ka muko juo lah, indak gurau alek lah ko limbago. Rika, lanjut ya. Jam yo. Jam. Hah? Jam urang nan lamo dah kah? Pasan dari Bang Edi, Umis, kabake anak ambo urang Labuan nan sadang badekat nak, kalau tampak dek apak nyo limbago urang imbaukan tadi nyo bagurau di buahnyo. Guraunyo batakah indak ka laku sajo pitih bisuak pagi dek nyo, cuman tibo di siko, dek lah lengsetan sajo nan di kursinyo. Apolah gerangan terjadi dek nyo. Sia duduak dah. Lanjut. Lah, Putra Batam. Bang Fairuz, sarato jo Bang Yos, dan kawan-kawan, Bang Ike. Kito cegihkan pulo,